awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ te leh awˬ hk'aw leh teˇ shiˉ kaꞈ ma teˇ shiˉ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui htaꞈ a taꞈ te chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaˇ ngaˬ meh maˬ leh lo mui a ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi paˍ iˉ caˆ yawˇ kaꞈ โทรศัพท์ k'awꞈ te la ve, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve ciˉ gu laˇ k'oˆ ve le. Yawˇ k'o awˬ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ ca te chehˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ ngaˬ k'o mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Face hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ htawˇ kaꞈ maˇ ปฏิเสธ le, ngaˬ htawˇ kaꞈ oˇ ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ k'o awˬ hk'e leh 11 naˍ riˍ htaˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e ceh k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e ceh k'oˆ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve kaꞈ shiˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh awˬ hk'e leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hk'aꞈ tcuh leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ maˇ soˇ tcuh tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e leh, chi teˇ shiˉ ngaˬ choˬ kaꞈ taˇ la leh chi hk'e te maˍ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh awˬ hk'e leh kawˆ leh awˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ caweh ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e leh, aˉ nyi htaˇ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, oˇ ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ g'a henˇ chehˇ ve pa taw leh le, ngaˬ kaꞈ g'aw chehˇ leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, aˉ nyi yaꞈ mehˇ haˉ ngaˬ chi hk'e dawˇ mawˬ leh te yaꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ nyi leh ngaˬ dawˇ mawˬ chehˇ a ve leh, henˇ yuˬ chehˇ a ve, g'aw nyi chehˇ a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, hk'e kaꞈ chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ cawˇ jaˇ ve pa taw leh le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ kaꞈ cawˇ jaˇ ve pa taw leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn yuˬ leh ngaˬ hui viˉ awˬ nyi Naˍzaˍrehˆ Hkriꞈ awˬ moˍ meh tehꞈ, hawˬ hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, hawˬ hpaˇ awˬ ku lo chehˇ ve, awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ g'aw gaˇ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 40 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ le. Aˬ ma teˇ hkui k'o, awˬ hk'aw lo teˇ k'o cawˬ cawˬ ve le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ chi hk'e te g'aw gaˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 40 kaˇ naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, 41 k'oˆ ve, 41 le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 41 kaˇ naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mawˬ taˍ peuˬ k'o teˇ geh nyi sheˍ le. Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ htaˇ, peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ kawˆ jaw ve, a ma ve le, chi beuꞈ chi beuꞈ k'o hk'e leh a naˍ lonˉ teˇ maˇ cawˬ ve le. Jaˇ ve, a laˇ k'o hk'aw e te tuˬ ve leh hk'e dawˇ ve, teˇ yehˬ teˇ k'oˍ kaꞈ ca suh yoˬ le, oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ g'aw nyi ve teˇ htaˇ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve la. Awˬ lawn lonˉ a ciˉ tehꞈ gaˇ shawˍ le. Awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh, kawˆ ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ tehꞈ gaˇ ve le yaꞈ nyi. Kawˆ ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ ve htaꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aw te ve leh kawˆ ve chi htaꞈ g'aˇ ve le. Mehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve, yaꞈ shu htaˇ ve ma lawˬ k'ai chi beuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chiˇ nyi ve teˇ htaˇ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Lehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ awˬ to kaꞈ le, chi teˇ hkui k'o hk'e leh, aˉ nyi htaˇ kaꞈ meh maˍ laiˉ taˍ laꞈ lo teˇ nyi ma chi hk'e te ca mui ve yoˬ. Ca mui ve teˇ htaˇ, chaw yaꞈ k'aw juˇ paˍ tcuhˉ tcuhˬ maˇ mawˬ k'oˆ ve, chaw ca vuiˬ la, caˇ la paˍ kaꞈ maˇ mawˬ, mawˇ mawˇ k'o teˇ ca k'oe tawˆ la ve le. Oˇ htaˇ a naˍ lonˉ chi teˇ maˬ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Taˍ laꞈ meh maˍ laiˉ kaꞈ chaw peuˬ leh haˆ htaꞈ haˆ k'oˆ leh, juˇ a laˇ ve pehꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui moꞈ moꞈ teˇ pawˆ ca k'ai ve teˇ maˇ shiˍ taˍ. Ngaˬ hk'a dehꞈ mui a nyi ve teˇ htaˇ, oˇ hk'e g'a mawˬ chehˇ-oˬ ve taˇ laꞈ lawˉ k'o hk'e leh a naˍ lawˉ jaˇ ve k'o, ca laˬ laˇ k'o kaꞈ naˆ kaꞈ hk'a dehꞈ keu ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'e leh naˆ kaꞈ hk'a dehꞈ keu tehꞈ k'oˆ a ve leh le. A shu kaꞈ naˆ kaꞈ keu ve a pa taw leh naˆ kaꞈ ca vuiˬ ve kaꞈ maˇ g'a la ve k'o, kawˆ jaˇ ve. Chi a pa taw leh kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ g'aw nyi chehˇ a ve yoˬ. G'aw nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ lehˬ, ngaˬ g'aw nyi chehˇ ve hk'e le le nawˬ hui htaꞈ kaꞈ g'aw maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ hk'aw leh taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ ceh k'oˆ leh taˇ kawˆ ceh k'oˆ laˇ leh hk'e te baˬ la, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ kuiˬ hk'e maˇ shiˍ k'o kawˆ chehˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ kawˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ teh gaˇ ve awˬ kawˆ ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve, kawˆ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ ve a shu htaꞈ g'a cuˇ ve le. Kawˆ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ g'a va ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'a yonˍ leh, G'uiˬsha leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ mawˬ leh yonˍ g'a htaˇ maˇ kawˆ ve mehˍ laˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ htaˇ, peuˬ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ peuˬ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chiˇ lehˬ, hk'a dehꞈ chiˇ nyi a ve naˇ. Oˇ hk'e pa haˉ chi hk'e ve hpehꞈ a teˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi a ve lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ hawˉ ceh tiˉ chiˇ nyi, awˬ hawˉ ceh tiˉ nyi chehˇ ve law k'o, nawˬ pa haˉ chi hk'e ve g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ, dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ. Lehˬ, nawˬ awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˍ te ve law ceh k'oˆ piˇ a kaꞈ k'awꞈ peˍ ca nyiˉ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ve htaiˇ chaw. Oˇ ve a ceh kaꞈ kawˆ ve le. Awˬ tsuhˇ hpoˆ aꞈ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ hpehꞈ ve a pa taw leh le, chi beuꞈ hehˆ paˍ miˬguiˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh le, awˬ tsuhˇ hpoˆ hpehꞈ tawˆ la ve oˇ ve aꞈ kawˆ jaˇ ve a pa taw leh, nawˬ awˬ tsuhˇ hpoˆ hpehꞈ ve law k'oˆ piˇ a ceh kaꞈ, a naˍ oˇ ve maˇ loꞈ e sheˍ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Aˉ hk'aw k'oꞈ e leh k'awꞈ peˍ hpehꞈ nyiˉ pehˍ sheˍ ve ceˇ. Chi hk'e ve kaꞈ cawˬ chehˇ. Maˇ, yawˇ hui awˬ hk'e leh chi hk'e hpehꞈ teˇ htaˇ, chiˇ nyi kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ ti maˇ cawˬ ve a pa taw leh, a hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi pun teˇ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la tehꞈ, oˇ, maˇ hpehꞈ k'oˆ leh dawˇ leh awˬ hk'e leh laꞈ haˉ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ 40 ka naˆ ehˉ 26 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma htaꞈ chiˇ nyi sheˍ ceˇ. Nawˬ hui mawˬ chehˇ ve meuꞈ kaꞈ a shu te hpanˍ ve le. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ te tawˆ la piˇ htaꞈ ma cawˬ ve shiˍ, yawˇ hui ve awˬ meh htaꞈ htawˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, shiˍ ve teˇ hpaˍ shiˍ kaꞈ maˇ mehˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ g'aw nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi sheˍ. Nawˬ hui pa haˉ chi hk'e hpehꞈ, a naˍ lonˉ chi hk'e hpehꞈ ve teˇ htaˇ, kawˆ tuˬ ve chi hk'e mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi sheˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi leh awˬ hk'aw leh uiˍ ve aꞈ cuˇ leh, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve aꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve yoˬ lehˬ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ peuˬ leh, teˇ shiˍ kaꞈ maˇ lehˬ, maˇ le, lehˬ, leh awˬ hk'aw leh, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ mehˆ k'ai. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e cawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui ca dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Kawˆ guiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo peuˬ leh uˉ peunˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ te ve yaˇ shu htaˇ k'a muiˬ liꞈ k'o k'o, k'a ve teˇ maˬ kaꞈ cawˇ jaˇ ve yaꞈ nyi a le. K'a chehˇ ve chi awˬ na, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi law k'o, chaw yawˇ maˇ chiˇ nyi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, a ma le, juˇ fuˍ taꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ chi taˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yonˍ leh yawˇ ve htaꞈ chiˇ nyi law k'o, maˇ suh maˇ heˆ laˇ, vuiˬ htawˆ kaꞈ, vuiˬ oˇ ve chi awˬ kawˬ hehnˇ jaˇ ve vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chiˇ nyi ve chaw law k'o, yonˍ ve chaw law k'o, maˇ sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh awˬ hk'e leh, yawˇ hui oˇ chi hk'e chi hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh dawˇ chehˇ ve nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a suh ve tiˉ cawˬ ve le. Vuiˬ oˇ ve awˬ kawˬ hehnˇ jaˇ. Chi beuꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ, awˬ lo na k'oˆ ve le. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neh maˇ awˬ tehˬ awˬ na chi aꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi law k'o, ngaˬ kaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ kawˆ jaˇ ve k'o, laˇ, kawˆ jaˇ ve k'o hk'a la a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ veˆ te suh la ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e leh g'aˇ peu g'aˇ va kuiˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ hpeuꞈ chiˇ nyi a ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve law k'oˆ ma, oˇ ve teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ awˬ to kaꞈ oˇ hk'e te g'aˇ va chehˇ a ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ yonˍ leh awˬ hk'e leh dawˇ nyi le. Kawˆ tuˬ, kawˆ ve htaꞈ g'aˇ ve cawˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ le le laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma cha hpa la htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui kaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Lehˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e te shiˍ ve kanˇ paˆ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, a hk'e le ca te guiˇ leh, a hk'e le ca k'oˆ guiˇ a maˇ heˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ve iˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ geh laˬ ve yoˬ. Leh chaw yaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve leh co ha kaꞈ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve a naˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a dehꞈ dehꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ dehꞈ g'aꞈ yuˬ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve maˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ hk'aˬ hk'e naˬ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, uˍ ha k'oˆ ve le, venˇ lonˉ oˇ ve taˍ hpehꞈ la ve, a naˍ lonˉ chi taˍ hpehꞈ la ve chi, venˇ chi teˇ maˬ lehˬ, missionary kaꞈ ciˍ yanˍ piˇ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, hehˆ paˍ miˬguiˬ awˬ le, missionary laꞈ sheh teˇ tawˆ cheˆ piˇ leh ciˍ yanˍ piˇ ve laiˉ ceuˬ te fawˆ mehˍ piˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve ceˇ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ lonˉ chi teˇ maˬ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ suh maˇ jaˇ ve, viˉ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ le. Ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve teˇ k'o, G'uiˬsha oˇ kaꞈ te keu piˇ a ve teˇ k'o maˇ k'oˆ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ leh haiˬ jaˇ ve venˇ, haiˬ jaˇ ve teˇ hk'aˆ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a naˍ chi hk'e ve keuˆ a laˇ ve, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw k'o awˬ hk'e leh, a shu daꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw co-e htaˇ nyi lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o awˬ hk'e leh maˇ suh tcuh, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o awˬ hk'e leh, venˇ teˇ venˇ venˇ kaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ. A naˍ lonˉ, a naˍ yawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ shu htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve kaꞈ bon lawˬ k'aꞈ daꞈ k'ai peuˬ ve le. Oˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve law k'o lehˬ, ca te guiˇ leh ca bon ca g'awˬ guiˇ leh awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu ca g'aw guiˇ ve maˇ heˆ awˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ leh G'uiˬsha nehˬ maˇ ve awˬ kaˍ lehˉ lo cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te yonˍ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'aˇ va chehˇ ve oˇ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e Kanˇ paˆ laˬ kuiˬ, kanˇ paˆ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍraˍmiˆ G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha leh shaˉ hoꞈ htaꞈ ceh tiˉ oˇ lehˬ chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha tehꞈ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, awˬ tehˬ miˆ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha htaꞈ shaˉ hoꞈ htaꞈ Yeˍraˍmiˆ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ lonˉ co-e ve yoˬ naˇ lehˬ, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chi teˇ hkui k'o hk'a ba maˇ bon luˬ lehˬ, oˇ ve htaꞈ kaꞈ naˆ htuiˍ ve chaw cawˬ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ, paˍ shaˉ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ naˉ a nyi k'awꞈ ngaˬ yehˬ paˇ awˬ tawˍ kawꞈ paˍ teˇ maˬ cawˬ ve k'o, yawˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ chi nawˬ k'aˬ hk'eˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ma le, teˇ g'uiˬ a ma ma shaˍ teˇ g'uiˬ cawˇ shaˍ pawehˇ awˬ k'oˆ ve, yawˇ hui lehˉ hk'aiꞈ te a ve awˬ hk'oˆ lo teh leh g'aˇ pawehˇ te ve ceˇ k'o, yawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ a sho-eˬ htaˇ tuˉ taˇ kuiˬ te leh, ba hpaˇ bon loꞈ G'uiˬsha neˇ aꞈ tuˉ taˇ ve, neˇ aꞈ taˇ piˇ ve a shuˍ jaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve le. Tawˍ kawꞈ paˍ nuˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh, chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ k'o awˬ hk'e leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'o k'aˬ hk'e k'o taˇ piˇ-a k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw ngaˬ hui hkawꞈ dawˆ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui pawehˇ oˇ ve aꞈ k'awꞈ caˍ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui taˇ ve lehˬ, oˇ hk'e ceh teˇ naˬ g'a chehˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, oˇ ve cawˬ hk'e leh, oˇ htaˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ a sho-eˬ htaˇ te laˬ ve a shuˍ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ k'o, oˇ hk'e maˇ te tehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ hk'e dawˇ mawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui k'o oˇ hk'e ceh ceh maˇ dawˇ nyi naˉ, ngaˬ hui k'o hk'e leh, a ma le, teˇ nyi po g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ taˇ piˇ ve oˇ hk'e, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve te htaˇ ve leh yonˍ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ caꞈ tehꞈ tiˉ ngaˬ hui cuˇ leh te nyi peˬ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'awˇ k'oˍ pui tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Ehˉ nyi chi teˇ htaˇ Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo le, oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'oˆ piˇ ve le k'o, na chaw shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˇ hk'e te g'a mawˬ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Leh yoˬ tehꞈ, yawˇ tehꞈ, peuˬ laˬ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e k'o ngaˬ hui g'aꞈ nyi-a ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chehˇ leh awˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ tawˍ tuˬ ve le, g'aˇ hteꞈ vaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a ponˬ ve, G'uiˬsha na leh a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceˬ g'a te ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ a paˆ maˇ cawˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'a pa taw nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˇ hk'e ceh ceh hpeuꞈ maˍ laˇ leh, oˇ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ le naˍ, awˬ htaꞈ ceh k'oˆ tuˬ le naˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo yaꞈ shu htaˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ le, awˬ lawn lonˉ ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a vawˆ tiꞈ taˍ ve yoˬ. Tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a vawˆ tiꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, hk'e leh, Yeˍraˍmiˆ 41 ka ehˉ 10 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve le. Taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi awˬ ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh yonˍ ve law k'o, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te na nyi gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ kawˆ chehˇ ve le. A shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi tcuh gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma kawˆ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ kawˆ ve yoˬ. A ma ve kawˆ ve law k'o, laiˉ ceuˬ kawˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ ve yaˇ miˇ liˇ te a chi awˬ mawˬ hoꞈ peu-eˬ leh maˇ haˉ la loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu hk'aˬ hk'e ca tuˬ leh k'oˆ leh kawˆ jaˇ ve ceˇ. Laꞈ haˉ tiˉ g'aꞈ le, oˇ ngaˬ nyiˇ meunˍ hpaˇ cawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh k'oˆ leh kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ naˉ. Htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haꞈ chehˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ laˇ ve yaꞈ shu htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a kawˆ tehꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Peuˬ la htaˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw chehˇ ve le. Hk'e pa taw leh chi ve htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve htaˇ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hpu chi hk'aˬ ma ma loˍ chehˇ ve kaꞈ, laˬ kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Chi teˇ hkui k'o, teˇ hinˉ hk'e caiˬ peuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve, kaꞈ lo chehˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ ve, ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a ve kaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ piˉ shiˍ hk'aˬ hk'e laˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve law k'o, awˬ yanˇ hk'a caw caw ngaˬ g'a peuˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha bon chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a taˍ tehꞈ dawˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Lehˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ngawˉ taˍ leh kawˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˇ ve law. Oˇ hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'e le ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Jaˇ ve teˇ awˬ chi teˇ hkui teˇ tawn ngaˬ ma awˬ hk'aw leh kawˆ tuˬ ve heˆ lehˬ, peuˬ laˬ htaˇ k'o chi meh tehˉ awˬ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ meh tehˉ hpoˆ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve maˇ heˆ law k'awꞈ k'oˆ leh kehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma ciˉ k'awꞈ nuˇ la ve le. Nyi ma ciˉ k'awꞈ uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a taˍ vaˬ k'o, hui chi teˇ hkui dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, pa haˉ hk'a ve cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ suhˍ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Lawˬ loˬ ce. Awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve law k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lawˬ ve hk'e le piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'e leh lawˬ ve k'o, naˆ hkawꞈ mvuhˇ lawˬ k'o, Chi htaꞈ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ pon lawˬ gaˇ ve le. Lawˬ gaˇ k'o awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh lawˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi a naˍ lonˉ chi awˬ pon kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw chi ve ngaˬ hui chi hk'e te bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ gaˇ k'o, bon lawˬ awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ kaꞈ bon lawˬ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Te leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo teˇ ceuˬ le le a shu htaˇ k'oˆ hk'e lawˬ ve k'o lo, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve k'o, Yeˍraˍmiˆ 33 ka naˉ, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ ce, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ teˇ g'aˇ cawˬ la ve chi pa taw leh, nawˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ceh tiˉ G'uiˬsha geh lawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ leh g'a ponˬ ve yoˬ. Yawˇ hui nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve maˇ g'a loˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Chiˇ mvuh ve 22 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ ve, dawˇ kuˬ ve htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hui nyi ma maˇ g'a loˬ ce ve teˇ hpaˍ. Chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ nyi cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ htaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ ve law k'o, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve law k'o, awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ nyi ma maˇ g'a luˬ tcuh tehꞈ k'oˆ a ve le. Nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ yawˇ te tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˇ k'ai piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va loˬ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh yoˬ. G'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh, nawˬ htaꞈ yonˍ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo juˆ pawˍ laˇ sheˍ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve kawˆ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn maˇ k'oˆ, g'a k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ htuˇ cuˇ leh teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.